Ganna cóirséid bheasa an caiisiil ar gaiisiil in 1960 agus tháinig mu go cána in 1990 agus doscomid braintse teachnúdaras. Hún mu in nar bhí an nar tháinig pandemic COVID go cána agus doscomid in effig nó seo mí meán fómhar fiche. Sim líon 17 tháinig cóirchaman séad bheasa Chonamara agus Tully Cross le chéile agus sin an tamar bonú cóirchaman Chonamara. Clúdaíonn muid a chuid smó go Chonamara ón teach dóiteach a fadar leis glochan agus baile cnéile agus ón bhíanán go cána cilchéar an rasmach seach fadar leis gamas. Tá na seirbhísí ar fad a chuirint muid ar fáil le fáil san effigin seo gána tríomheán na Gaeilge agus chamáile sin bíonn seirbhísí ar fáil san effig sa glochan tríomheán na Gaeilge freisin. Go mór mar tá go leor daoine ó ceantarchaí ar an Ghaeltacht cosúil ar smog agus cilchéaráin agus teann sin go dtíon clochan chamáile go cána. Tá éileh mór ar na seirbhísí tríomheán na Gaeilge seo chuid smó go na daoine heagann isteachchain bíonn siad gearann na seirbhísí chríos Gaeilge seo. Tásúla an fannach san effigin seo i gána ar feadh píosa anáide agus tuile seirbhísí chuir ar fáil go na báile hagann isteachchain. Ní le an cárta dochar an bhí le cárta dochar an fós, so tásúla sin an seirbhísí nach chuir ar fáil go gaiid chamáile beidir ficheann coppla mí seirbhís foreign exchange a chuir ar fáil san effig seo freisin.